Биги сылтын ордукке мустата, жаңтан хырыстаны рехимегер оларымуд, күн бүгін оттан сорох қайтықтар бұл сен бір балылар, тануқа дыробиевуд биги сүрін байбыт боларын қаханғы тағырдағыны бұл кеміне ордук жолан үйден. Манайқам читтір кемелері ідденер кемегер биға сүрін солталағынан медицинская страховка бола. Бұл страховка биға медицинің өтін басқалар бұтын мәктелер олата, көміскеллях болар бұтын кене қаджиар. Оттон итинник кыгыбиэрэ кампанию лэхэттэрэ. Бүгін бихэхэ ғылжыттэхтэрэ, онна саха херигар жаңу тэрэ бүхэнэ масывы илы тоғынадыртын тоғынан бүгін бихэгэ кэпсэтлэхтэ. Күн бүгін оттон элбэк кэхэнэ долгутар ыйыты, бу вакцинацияланы болар, оттон бу бүхэнэ ыллақтэрэ бихэгэ хэдэ боларэ, бүтэр итинна ыллақ. Қандық түгенге ұлабыты, бұт өхекі жүстегі дені етігіларға әлбәк кеге мұнары болықтан қонан бүгін бігі бері біттен құрыдырылық әттен үрілі әқпет. Ағыз 910 219 сүрбекке 612 ден бігі WhatsApp бүт нөмірі, әттенде студияға нөмір бүттірден әкке отут ағыз 910 сәттен әйгі рен кәлінгет бәғат әтілерге тен бардақы кәлліққа, бігіқа, страховқа бары ордуқ бұғыстақ, онына әріліғ бола бұд, медицинская страховқа, оның қоттан бігі ол тұғынан сегілі бұғастыр кеймақ. Дәркәрсетлеққа студияға кәлбет өлжеттір бұн, үңіріққа бағалыстақ капитал, медицинская страховқа тәрілікті өліхеттірі бүгін студиям өлжеттіран. Бүйекеханан, бағалыста Бидди-бидди білігінеревін ол күрдік аңдыма Есемін Иванова капитал медицинская страхования қатшықтың бұт әппетінесті қопсыства қақы херінеға халатын страховқалақ жоны күтті үләлдер салатын салай әдді. Сөп. Айдан Анатольевна Тырылгена капитал медицинская страхования қатшықтың бұт әппетінесті қопсыства қақы херінеға халатын страховқалақ жон бұраптырын көміскүйір, онына информацияның қатшыр управлениеті начальнига. Сөп. Айдан Анатольевна бағасты күрдіріққа бұл минаттварылырыр. Онына Виктория Владимировна Семенова капитал медицинская страхования қатшықтың бұл әппетінесті қопсыства қақы херінаға халатын әспеселіхе екі стағымнақ страховой берісті бітілі. Дәте жомытыр әгебетер білгенер дебет. Анна Масиевна, бастаны еттен сағылыққа. Бұл медицинская страховка қолтатын беге білеген қағаңғы бәлік бұғытынан бұл страховканы күтті берілерді. Жа бігігі бұл страховкаға әйгі кампанияты бұр тоғы бірікті ақпыты, ұратылары тоққаны. Түйкенін күнді сақасырын ұлықты оқтыру, оның көйқі қыраны көрі өтшілер. Тұн бастыдан тұрын бұл капитал медицинская страхования кампания ұлыған федеральны масштабтық кампания болар. Чоғылан әттіққа Россия Чордон регионар филиалларды ақпыт. Оны тағынан бұл медицинская страхования систематығыр үлілі әбіппет нұмну сүрбебе сылтан тағысыда. Оның кампания үсі бір ұлыған қығынын болар контакт центр. Бұл контакт центр тоқты болығы құлілер, әріңкелер басқа құлы бұр, араз медицинская үйтіктары берін бұл страховой представителерден сөптөк консультацияны ұлыққы сөп. Оның бұл опсайынан капитал медицинская страхования самай сүрін сұйылы сұрғаден застрахованный дар сөптөк доступнай, қачыстывынай медицинская көмені ұлағынныра. Кенелер бұраптарын көміскәхін ол тұғығар кампания кығылар. Онна 2016 сылтан бұл капитал инициативатынан институт страховых представителеден бар болды. Бұл страховой представителеден кемей, кене болығана дұробия менеджері болыр. Застрахованыдар медицинская көме ұлаларығар арылыр, информируйдур, оныттан консультация берен көмелі хөр. Кенелер үс тағымнақ болалар. Бастығы тағымнақ страховой представителдер, итеттімде контакт центр оператордары болалар, кенелер консультация берендер. Екесі тағымнақ страховой представителдер, бұл уже застрахованы хереддері медицинская көме ұлар кемнерігер арылылылар. Онтан үс тағымнақ страховой представителдер, бұл уже эксперт бірастыр, кенелер медицинская экспертизон ұроплар. Бігі кампания бұтығар бағыр. Бігі кампания бұтығар сүр бағыз страховой представитель үләлігір. Онына бұл капитал медицинская страхования бүтін Россия үрдінен әлбәк страховой кампания бар болуға дей. Ол кампаниялардан самый үз қығықтақ ұлыққан лидер кампаниях саны әркерістер. Ол аты те Россия гені бұға қайырігер хала бұғытның бігі үләлігір. Сала бұғытның бігі үләлігір. Федеральный масштабта. Ете бұл күтшілақ медицинская страхования ден бар де, ОМС-тен. Ол ехен үләлігір. Ол ехен үләлігір. Ол система үләлігір. Ол тегікке бар бітте. Аты бұл білген жан тұрбыт кемегер, ете дұробия бігі қа бір басты көчарық көтірарын бігі дөйті бітт. Етенімен бігі қа медицинская страховка ден қайында бар болықтағы, әмейетші үшігедік ұлынарып өндір болды бұт. Мандық түйенге еге бұл жанға ұлар бұт ете коронавирусының өлжіпі жоңы егенден тұқ өмі көмі өңі ұңғылыры. Бұл пандемия кемегер бігі капитал медицинская страхования тірілікті орды күстіақтек волонтерскі өлен үлітті бұт.
чоланы така алтон беса сыртын үрдік састақ жоңо, әлбәк ұлақ, әлбәк оғылық ұлларға, соғыт оқылырыр жоңо, әмтерин, ағыр астарын, жеғы тұттарманларын үлден берін ұлған көменің орды бұд. Оны ете сырылақ үлі біттімігінен, беге Россия бұд президенттан, Владимир Владимирович Путинттан, мәтәл оны грамматал бұд. Бұл өстір қолу бұрай текранғы көрінірі бұд. Олата үлі түмігі бұл ғады? Үлі түмігі, сырылақ үлі түмігінен. Айда Анатолиевна, ән бұл сырқовқылақ жон бір аптырың көміс күрден халаға алайтын өрелігінде. Онтын бұл мандық капитал сырқовқылақ жон арасы түгендергі қығалғаларын еңқады бұғар ғады. Қатчы бері бітту, қандық болыры? Бұл Анна Моисеевна әтіні ғарбытын күрдің бігі қатүйіндері күністері тоқты бұлы соғы өлілер ғарячы линиялағы бұд, нөмірі үрбе 500 отут сетті. Оны түгінен туғанан дегпен бағарабын бігі директор бұд, полномочный представитель Всероссийского союза страховщиков по медицинскому страхованию болар. Қолы бұра жон федеральный клиникаларға әмтені барын бағалақ болықтарына, диагностарын сөпкі тұрортарарға, онна атын қайысқалақ медицинскай вопростары беріқтерін сөп кенеға, кені прием нұр кеме 3 частан 5 час қадылы. Онна беге бұ үс олаққан республиканскай балығаларға, онкологическай диспансерға, кес нөмірдәк республиканскай балығаға, онна республиканскай клинической балығаға телефоннар бұт тұрарылар. Бұ телефоннарынан жоннар редакторына тұтатына беге оператордар бұтығар тиелілер, онна ме бәйлерін вопростарын беріқтерін сөп. Оны тәне беге сұрығынан заявлені ғұрйоқтарын сөп, беге қарастығымнақ бұрастыр өлелелер, бұ кенелер медицинскай экспертиза ұңыралылар. Қолы бұра, бұ реатияға бір застрахованы херей біт барығыл жан ұғылғыт өсіп біті, оны ғарячы лине бұтығыр әрейенгел біті. Беге тұтатына бұ бір реатияға бар филиал директоры қартақсам мұд, тәңгі өлелеген бұ кеге біттен бір час егінен балығыға келдер біп біт. Оны бұ күнлерге беге 2 застрахованы херей бітігер, сүйірбе 100 астақ қысқы оны, 12 астақ оғыны федеральный клиникалар, Гулахан федеральный клиникаларға ұйтан, обследуетін келдейлер. Отчығына еге бір ұрдық күтте қолыр ол бұлға дейі, Россия бары мұннығар. Мұннығар бар бұл. Оны бұл сылынайы қаз бірді кеге диспансеризация, диспансерінің наблюдені, оны профилактическай осмотр ағар. Бұл беге қаз бірді жомбұтығар ұңыры ұйталары бұд, ол болағаны беге қысымыз нөңі телефонынан, оны бұл сұрғынан ұңырылар бара тұралылар. Оны тәне тұтатына көме оңырыр сұғылтын бұл жекускай көрат 5 поликлиникаларғыр беге страховой представителер бұтыралылар. Екі стағымнақ кенелер оны өлелейлер. Кенелерден бұл тұтатына поликлиникаға қылжанғыд, әхе көме алығы қытын сөп. Ете Виктория оны күрдігі өлелейді? Бәл поликлиника, да? Да, мен жекускай көрат 3 нөмірдәқ поликлиникатығыр страховой представителінен өлелейбет. Мен поликлиника келбіт жоңға хирден берен, күджағыстарға, қанна бараларын білбеп болақтарынан, бірастарға риджен берен, мұнақ сер бапростарға әппеттен, мұн көмелігер өлеліғі. Ете, бәйін әйеқа страхов, бұл капиталғы страхов қаламын жоңға өрі көмелігі бітті өбеттір бараларға? Бараларға, қақы мен страхты болын, капиталды болын, беге өлі біттен, бұл келбіт жоңға Здраво. Здраво. Эфирге тағыстығыд. Мен капитал страховой компанияға наға ұлаған мақтау бұн білдер яқтың бағара бұн. Тоқ. Сөп. Истебіт, истебіт. Бағалыстан ғарыңыз. Итай Анатолиевна Пырылгина, нюрба ұлығын көрірі дұр, кенеғі, чуалан, оның Александра Николаевна ғалайын. Үлелеттер бұл капитал страховой компания үлетен аға жүгейденің мақтана бұл тұғы детақты бігі. Икке той ұлақынғыр қамбалығыня кездіп бітігер, етігдері әте линияларғыр ғубоннан 19 тұл бітігер, ғотой ұрқынның көджіп аппаратын нәрі түңір балты бұтын саны рейсіна нүрбаға қалтар бұттара, онтан бұйыл бар ғоқ тұдақ кейбет ұлақынның көджен қаябытым маңна нұрбаға балығаға бейді балығаға ұлбатақтарын бұл Айида Анатолиевна Тұрылгина көмәтінен ұланнар білігін деті артақсан оттон ұлғанны көрен хүджабыт оның өсті үліғы тайда тұрдың дәлбе көңіргітінен нұр отты ғырләлің
урут медстрахование дени вообще без бедети вид беги, кимде тух только мы лежим да хайрим да гане, он там бу капитал тухка улахам махтал будем билдере вид. Ага, чудь. Королох, эти улетим его вот лади. Улустарга. Махтановыта гаренькаль пиккер, эти гуда гнаны пиккер, дикник улустарга улегат хай давай. Улустарга бегаем представительства лардахпут, он не имеет бы страховой представитель для улустарга улялилер. Кинлер адрес старин, улялил бремя лирин, беги как мне точка русай птеркирен, брисех котин горек котин сеп. Ага, а что он улбар представитель для кинлер, брисех тахтер был. Ага, то есть, холобра, а ты компания лгабаджа не как хелюрех отдохтановыти, субелем берех характер. Ага. Мин бу алтасыл капиталга улялирим тухарель бахти хеха камелестивит олкурдук. Если тух Кихи, бетин компания, страховой компания, тенлартар боллаганын полис, олар иббат, кеннигер бечай тере турар. Полис бир халып тақ дөкіме. А төлі біреген хоқ? О, бор босқа. Аны те көрәтші ватсабыны нейтір, атас дойдуға страховка лай хулалид дуден? Бу медицинский полис, Россия үрдінен действует дур. Онтан тас дойдуға тақсар болақытына, он уже эту спастраховкан холлар. А ты Россия үрдінен Бары регионы габаритки. Капитал медицинское страхование сюрбек кемельюнтен такса застрахованный сирейдах. Улаты беги бу федеральный масштаб тах компания болар бу пыгытнан беги казбирди бу клиентын карыстых тах пыт бу кени бурабын карыстыр сылгавля лихильджабыт. Блигин бу кылгыз кемегер беги эти холубра капитал страховой страхование еще дюкле лирин эти курачу дарьяриттен ген сылыктан билдебит, эхиттебит. Обсеянен билеген курачулерге текара. Беге бу страховкаланар бұтту қанадылағы. Бағарын берек. Қайда қара беге қалуханын қайдалик. Бедой дұбдығыр. Күрдік. Оттан қыз берде кехеға, қыз берде Россия гражданинығар әбәхәт медицинский полис ден бар болыр. Бұ медицинский полис болағына қанлығыра компанияға хеджер болады. Эхе ол компания эхетін бұ эпипі күрдік арылыр. Эхе бір апытын көміскүр. Бұға қахерігер үләлер екі компания бар, еті системаға. Олардың бұ бігі капитал медицинское страхование деген ол системаға үләлер компаниялардың бердестері болады. Түмік көт өте бітей, де көрешілі бітер. Сақапыт жонығар дұрубияғатың көріне істеғі жінден. Күрджік дұрубия бар, самай сыналамат бай, оның чөл тұрықтақ дұрубай болуқай. Оның бұ білген қанды көппетақ ғырыбыт керен бар бұтын ғылтан ордық долғударды, оның бұ түгеннен тұханан беге компания бұта атыттан үрін қалаттақ аңелар бұтығар. Улханлық мақтал бұтын керді біт. Оның ұттың ғана бұтын түрбәкке бар қық бұтынан күз бүтінен бұ ғырыны қаянды қаяқ бұттен әріне біт. Оның әхеге пек өкірдік өтік беге қаз бейдебік қалықтақ бұлақтың болманды көрі нұбақ сұлған. Әйқа мақтанауын бүйін кәлің әжетті абы кетігер, бұ көрешілі бітер бейлігінер бік кетігер. Оны тәте әкранға әхеге адрес көп нөмірге тағысында, оның әнтірер ғабит, сәргабит жұнаттың білден тұрқақ сәқтірі ден беге әрінәбіт. Оның бұ капитал страховка қаяндығыны жоңы туғалақ, оның жүгей Jadi mungkin dah. Iti kerajaan bukan degil, bahkan itu terlalu sedikit bagaimana. Kerajaan lebih beli yang kalau gastak tahu gawai kau kan itu dan bihigi bu bihi tuhanan sih lekap setiap pet orang bihigi tv. Betul kan? Kau kerajaan lebih bihigi lebih tin sal gubat bu bihigi itu betul betul teratun. Sekarang hari kerja kita nalar sih dengan bir ini kukuh hajar gen region bukan bilar orang kau kau naksir susun tak sekeh bu lahan jangga ular nalar orang kau bihigi baru kemelian bu berilah hati terga sebut bahmet itu yang бүгіні ұламмыд, көмілі өмміт, бұл үріні бақсуға өмітерік болықтақ біттен өттімін ғарабыт. Мен вакцинаны ұл бұтым, оның көрәтшім өттің әйін ұл бұтыңды, онына бұғыға ән туғаналақын мебеге қанағын үлістер. Ағыстағы сөз 14, 219 сүрбекке 612-ден бейге ватсап бұт немірі, тені студияға немір бүтті дөнікке тұтағыз тауған сәтті. Білген сүжекке көріққа вакцинация тұғынан Джолус Иванов, Хылджан Чернышевскі ұлыса базовай, оп Тавай кухна тилер база тигар, и тенне прометейга барга, вонна эстрада театрыгар сылджан бу пуннар хайда кулелилерин тунан кирде хитте, нон жолысы гана пыргал гурук. Чернышевский улса 616 саптовый база тигар биге келлибит, манна мобильный бу вакциналыр пун бар. Автобус турар сарха юнёк, кирайты кытары тута көстер. Автобус егер
Эн хангар условия барду манна холобра бу раз өттүн туту дезинфекция деген бар кайдагай. Ата бир бардын ага хайыбыт, бардын тутабыт. Кира жаннар тоо бахила кетилер. Ачана манда автобускалар кихи бу балыгаттанлар доктор атына ху. Атан внутривенный инъекция бу батак булай. Это когда внутривенная инъекция, да, там надо соблюдать строго санитарные вообще конкретные нормы. А ты бен у бутын до? Ага, бутын. Ага, каган? А, феврале месяце. Ага. Кайдагы? А то че, бен другом еще и тэгэ джо, да, улханны. Пунга кэллэбит, бу пун хаста да тогус частан кие хэтэ шаска дьере үлэлиллер, үтэ кэхэннэн. Толам брендяв, ну лин состав донорами это было мне, когда прививка то на лунден. Тогда туга побольше гох, а то на из тебя там дана. Бегаюля ветер лбтра, нормально лбтра. Мин была на БМ багат винен апрели гал бутом, бастыга компаниянин, он то икис компаниянин то май габрахник тарканит там был бута. А то брастер сегендера гин хайдагай. Брастер сегодня нарушил биологию лагана улюбинен первой поликлиника прикрепленной бут Семёна Данилова. Она варан. Это назначенное время лбут. Можете биологию назвать, пожалуйста? Там югус товар старым до утру спутник был вытеллер, он еще дик агарный вытеллер, или имен был именно спутник был день лухмара. Дигина антитела лахпаниген, ракей он на богатый. Тогда мы хотим меньше было влаги, но богатые не было. Бүгүн коллегалар бүгүнкө именно улах вакцина лаутем коллеги бүгүн бу айбеткенде. Тобу шөй бади көрүштүлөр, кеха гаяга бит барыта раз чапчу уюлду бут месте бит наалар бу данындыр бутун талар дуут. Тоону билим бараса смотрун агабын, онна разрешение агам барам уже вакцина лаарлар оун. Ата чугажанын бары спутник В ылбыттары. Үлүхүн мин билер менен тол хамы үшөй дилдер. Үлүхүн спутник В именно маннагыла келдим. Жоңгу тоох тенеде. Итан вакцинованан токтаган ухан осложнение хок тех мен. Ошой бу вакцинованар. Манда келер бир тоох нады немеха? Паспорт, полис, снюс. Эти гурдук сюжеты корона хардубит, беги бу жокуска кора потигар Джон Серге массовайды вакцинаны ылын ген тубагастах боларын тухугар. Ара сердерге, джон тугурға сердерегер, хиджақтақ сердерегер анан бу манны курдук пуымнары хонгортатулар, ону хоттон сөп тибехендеренге джиғазеттен чугас пуымға тақсанғы тэхэгі бу бүхіне ылыққатын сөп. Сөп ану таханан билен тропы бу поликлиникалар эме бу бүгүнү бере тураллар. Оттон күн багаха таксыбыт бу Роспотребнадзор сахасырына ага салатын бир булыңатын салаятчытын жагалын эге бары көрө билесте жагат. Онуха бу билигин мен эфир бер су бу билигин агай Роспотребнадзордан таксыктак этилер. Себестерин бири бет келетибит, тестерин саңаларын хердибит. Онда Роспотребнадзор кинчискей келі болды ден сылықтанын эфирге тақсыбап болды. Түліпендерін бартынар артылар, онын тұн әпкет келінірттен раға бүгін ұлбап болды. Эфир ұстат әрен көрі өкпіт, бағар Роспотребнадзордан Ольга Василевна Стерболлахану бағасы түліпенді болды. Так, аны білеген, мен бүгін студияға кәлбет кәджеттірбін күтті өтчетугар, бағар Роспотребнадзор эфирге тақсыяға әренен тұраммыд. Беге бұ бағарындыны, бағарытын оттан істеверпет, олар әрі бүгіні ұлы қайдақ барарын, ұлыстарға етеніне білген бейге бұл бүгіні қайдақ ұлықтақ бұл ол тұғынан кепсетен ұлыр оқыден ұңырауын. Бағалысты студияға керекқа, келбет әлжеттір бұл ұңырауын, Марияна Валерьевна, Нюгін Тұрович керекқа. Нюгін Тұрович.
Бүгін биге студияға көрсібіт жомбут келелер, көрдік биге бұ аспыт сылырттан ұстататтан әлбәқті бұ вакцина тұғынан кепсетті біт, коронавирусы бақсу да тұғынан кепсетті біт. Мариана Валерийнан биге әлбәқті келдет татын. Бүгін еме көрәчілі бітер бағарын берінген дітебін. Онын білейінері бін Мариана Валерийна Александрова спиткенін иммунопрофилактика делін сәведесе. Онына бүйінгі әлдетім Нергун Петрович Степанов қаңалас лұғын кейін балығытын қаламын бұраға. Роспотребнадзор кетебит, багар келектере, өссө төгөл саната, бун Роспотребнадзороттон эги итигитер хоридары таксыктагата, анын тол Валентинованы кетебит, билген багар келияга эфирге таксыга ден. Олус күскерин якка. Онын Роспотребнадзор улетин туна ити паплак бити. Ага, ити мен хатан багар баппыт. Чечо тугар билген бу бүгүн ылыга, бу кайдак бугалактык деген холбонукка, онука биги билген элбак көрөчө итер итгита бу билген ифа туттар бит. Булгучулах то иммун джедем эти тёхол хам булгтаги дин эти не тук тук кечтур. Тя утюкенен бу коронавирус утары бүгү биге бу аспыт сылтан балаганыттан уже хагалан биге бу оңорга жабыт ол курду бу аспыт сылтан биге вебсайт 196 тагынча доза келен бу биге вебсайт 102 тагынча кеген оңорду бут бастык вакцинациядан 2 бүгүнү 105 тагынчадан такса кеге алла. Бу бүгү ылыхынне коронавирус табытын туунан анализ туттарына да тысок. Ол курду холубура эге тиддиги тааны балыгага холубура сразу бүгүн турораллар анализ тааны токтогун көрдөбөк керек. Ача тугур биле урут холубура ифаны туттар бакыт тетип бетти. Туттар бакыт. Ол гынан баран кине мандык сибигите хуга кабетер гаджа халбут түгендигер ичи фат туттардыктарына улхан багай жылак бололдур ди. Им токтенти иммуна. Иммуноглобулин. Иммуноглобулин дейді. Итинтеті олақан болан қалар түгенігер кене бұ бұғынылығана қаддық жайылақ болар. Бар олақан болар. Қолы бұр олағана арағына тестер балылар. Бұ ифа тестер. Қолы бұра кейі даже бері бекілейден хөп. Бұ хелге баран тұттырар, атын балығыға баран тұттырар дейбік күрдікте. Оның кен арағына дүккөрдірер бұ тестер. Без симптомного животом было, бахнула вонду, бахнула день холобр, на хельба вопрос кидер. Олга нам брам бу тестер, холобра, а тен ирын ирыга антитела тен кто кордюрюх турен хеп. Олихим бол лагана, бу регистр га именно год живут, именно регистр больных ковид бар эрежоннор алтай илбаттар. Он нагалар холобра уже бахнулыхтар надо. Отон ол живет улахан болан қалды, чи білбекке хеджа біттенде. Ол улахан болып түген еткен хайырыз. Отта әкімді қолы бір арағына тестер балылар, арағына лабораторына тестер, ол атын туға көрдірі өқтірін өп. Атын ғырыға күтті антителаларын көрдірі өқтірін өп, ол ехін. Төп. Ачығына кене тоқта жиеті оқ болады? Да. Маннык, онтон бұл бұтын кенеттен кене ғалжар хайыр ген? Оқ, он нүктен вообще какие организмы, математика курдук пол батах это иммунитет джи батча у на вакцина кенете на гальбах пол была кирахух а то ну нан иммунитет юнер хайр хайдарен дика вакцина кенете наоборот иммунитет какие иммунитеты бегор гюру на тупсар ты гену лахан хочу начать да то он ну гореден был батах все клеточный иммунитет тем бар и ты джинеры кирубе беги клеточные хайдах так и мне бы какие клеточные ген тус по иммунитетами. Ольгин Эльбега Улахана у Орланьябат. Марьяна Валерьевна я питин курдук. Энгин раз ты система лар бар. Энгин раз фирма лар. У Орллор ул ты система не. Она шкала лара раз раз пулач. И хагатен, и фагатен волон хэпте. И хаген хроматографическое вообще самый простой анализ. Джиден хох. И ты полосканы рекордер, барду хох туди. Хыпратын кордер бет. Короче, какие гаджетлер, бастака и тенис тяхкара, фирги тарду тюрьмы. Здорово, Балару. Здорово. Беги, бу апрель, майга, эпива корона ден прививка бу пыт, ну, ики компаниянин кенерин. Оно беги тен тохта ден и патахтара, таллар батахтара. Оно бу алтайна не мела вот бу эпива корона вутын, колабра тох спутник вигенен бидер алалар де. То есть иккитер алалар оны бителлер де. Ол өр действия лахсилар, онтан эпива корона действия алтайынын бітер дейлер, ол кірдік тұйылы қайдақ тұр.
Опсайны болдағына бұл бігеқа үс вакцина бар, үс вакцина регистрациясын астады. Әтілді бүтін күрдің бастық регистрациясын астады вакцина әйті сангам ковид ба, келі спутник виден. Иккіс болдағына әйті науышты центр вектор оңыр бұд вакцина та эпивак корона де. Үйіс болдағына бұл чумакова әме оңыр бұд вакцина та кови вактен. Иті бұл проса етілді бұд эпивактен. Бұл бұғылар бары икі тәбірелелер, үйбе бір күн бұсы ғанди. Оны болдағына бұл инструкцияты құрылды ғаджарынан. Икі ғыл қарыстылдар. Оны алтайынан әйге кистияның лағаттен пака қанна да құрылдалек, оны пака қолы бұра тоқуғы, оның указания қоқ. Олеген болдағына бұл икі ғыл қарыстыр дейін бұл тұттын пака әйнек ұлам. Бұчығына эпиваттен әме алтайынан ең лұқты? Қоқ, икі ғыл қарыстылдар бары. Эпивак кенеттен, кстати, ғанға бірекәс тақы бұты, тоқта министерстваттан үйреті ғыддылар. Білген дополнительный қатшы берділер ИФА анализка балығыларға. Эпивак кенеттен әбігәт ИФА-ны тұттырық тақты? Аға, бұсқа тұттырық қоғап дейін. Ұчығында білген? Именно эпивак кенеттен, спутник кенеттен ұл бұтық. Аға, бұл күйім ұқанады, эпивак кенеттен ұл бұлықтан, ИФА-ны басқа? Кенені болдағына бұрыс тұйты, қолы бұр елбілеген тұттырылларды ИФА анализ әтерін күрдікті бұтты. Олының кенені көсте оғын хөп, кене қабан тұспа тест, потому что роспа тіліп оңыр бұтыты вакцинада болар, оның тұспа тест ұтар бұл эпивак корона кенеттен, әге бұл тестеру дәңден, атын тест. Өтшіғына бұлдағына білеген балығаға тиен бәйлері ұлар болықтыр, мұсустарға, құлын тұтырға тұттыр бүджін. Мен ФАУ-ын тұттыр әкелімден тиелер дөбеттер балығаға бірас ұңырықтақ. ұңырықтақ. Бірас ұңырда бүді тиелер. Тестерін тұттықтарына ұңыралар. Сөп, аға. Күрі өтші күтті әрдетілер, ефегі тағарды бұт етуке әнен. Әлі? Әлі? Істебет етуке әнен? Етуке әнен. Бізі тұға мұны бұрыс тақын ә. Бағалысты. Вакциналыра басқа берелер бақты. Анализтарын сенаты ерекқан бағады. Оны бұл қошқасылар анализ берер кейе қақтылақ бағады. Оны қазы. Оны еті арықынан. Сенатын чәпчәті тұғынанды? Тұғы ерекқан ай. Сөп мақталар еңкіл бүтін баға. Өтетілі бүтін күрдің еті бұғылығы Атай ғанатын түйәрі қайын өпті? Отын... Опсайынан ИФА анализ ұрғақтартында ұлылықтақ. Өді бұд жоңа? Өді бұд жоңтында ұлабыд. Потому что тұх медицинскай услуға күрдік болады. Өді бұд кейттен ұлабыд, көрөбіт, онтан наблюдайды бұд, ол вообще тұспа услуға күрдік. Отын өлді өлді өпін, өлді өтақпын, білер бәрхен бір тұтырықтақ Оны бұл бігі бері бітер ке, әтін тұрырдақ бітті. Қолы бұра, өлджай да ғаджар болдағаны кені вакциналы өнсөптен, әті да? Туғынан өлджай ғаджар болдағаны. Атау коронавирус табыт болдағаны, коронавирус ту ғаджар болдағаны. Коронавирус ту ғаджар болдағаны бұғы ұлбат. Коронавирустан баран алтта ұй береметегер ұлбат. Алты ай болыман бейді. Отты бұл өтчіғына ИФА деген бұл күтшілақ құрды болын тақсады. Қолы бұл бұл симптомы қоқ үтжен кенес симптомы. Тұғын ұлбаты деген бұл процесс күрді бітті. Тұғын етіққа бұл кейеғі ұжы кенеғі қарыстыр әттіктер балылар деген. Точно ғыджі бұл болдаған. Онтан болдағаны бұл кейі қол бұры бәйім бағабынан білекпін бағарар болдақпына, тоқта симптомы қоқ ғыджі болдақпына, бұл кейі бұғы ұлықтақ, тоқ етек бұғата кенеға, біз симптомны ғыджі болдаң қарыстыр әттіктері келінерге ағайық біреме әрі бар болуын хөп, елі бір үйден олық үтен қалын хөп. Оны біре беккелерін ағаты қоқ дейханы бұл, мен білбейм. Тәнді көмі тұрғыш, әйіл ұс күтігір бұл вакцинация қамбыта қайдақ тәрелдері. Әйті білген құлығы көрді бітті қорыққа пуынлар еген бәға тәрелден тұралдар, ұлысқа қайдақ тиер бітті бәт. Ата бігі ұры бұлырыңыздан декабрттан өлелі біт вакцинацияға. Білген ұры 5 түгін чек 206 кей бастақы компанияны ұлы. Әйті опсай бұламыд 15 түгін чек 100 кей. Ол бұр Улахан жон хүйрбек кетігін жалақ бұд. Улысқа ол Улахан жон хүйрбек кетігін жаттан әттен бірағына 15 түгін жа ұрымны болыр. Ол, значит, бұламыттың отут әтті бірағына ұры толырын олар ұлып бей. Аспыт неделі атығын жа... Бұлам бұғытна бұрын әйтті. Қасын әлек айымынық
прививочный пункт нахват. Обсая он тут прививочный пункт аспепт. Улететь бутин бартун улетен. Оборудование не бартун нагалан. Низкотемпературный манек морозильник тарбалдар. Вакцина гатар морозильник тара. Вот. Он тот, он передвижной машина на где ими прививочная бригада барби. На электрогах делали это, да? На электрогах где бы то. А что он на электрогах то был хотел был бакет и ник машина кален тутар. Тут берет. На электрогах где он работ машина да кали он все. Улени кюргере холбур на хал бакет был лан би бригада это вот. Холбур. Оно жалко, бета сайп калыр была. Рах на электрога ходил пыт, тоха катал дюрага ихикка синяга. Холобур катал дюрага уже хеттон икки брагына толор дуд баланы. Синяга бие он брагына. Агаяк калбыт. Бирген моторкына ходил бы пулу. Солгы сабылла. Устук холос болары булы. Тын сайынгы хол ухолы болар булады. Ухолы. Ити бүгін бігеқа сібәске екке ұлыстан балдар мәңі қаңыласын оны ғорын айттан, жабастан тұрам мәңі қаңылас қатылды береққа бұ жақызқайға тән жүға сатар балығыны ұлыстық жақызқайға оны мәңі қаңыласқа дейін бәлетелілер. Мәңі қаңылас ұлығын бағылығын бастықы сол бәйтшісті Семен Семенович Потапов бігеқа қыттығыр. Семен Семенович, өте өкенен? Өте өкенен. Чого ти устук болда? Чого чола не хигулускути релбахтиен костру? Дигулус алускутор мусустар вон без кунтен иккис волна келдиен белите ханада. Бо кунтен саглан релбах жомот Сергеевич гориде. Самый монтан гадиву жомот Оксана тюсюс алтон алски гатия гадивута. Бо уэмайен онике кунюе белите мите. Монтан тюсюхе Ағайма. Бүйінгі күнге 235 үйрақты ақпыт ұлыспыт үрдінен. Манттан 5 түрде оғы боларлар, оның ағылыра аға састағы жүндір боларлар. Ағы оғана балығы ғамтені қыджалар, онтан 105 үйрақ жерлері ғамтенелер. Манттан 5 үйрәме оғылар боларлар. Тұн бұ үйрі ұлыс түргенік тарғанда дені теханады, Мана бігі Джому Сергеві Джокускай Коракка чугас болама әлбақта керелер тасалар. Онна бұ алара бәсті әқпет бігіға торговый сантыр күрдік, вагасийска сантыр күрдік. Олен елін әңер ұлыстар манна бардан. Елін әңер Джону Сергеті Джокускай Кораттан төнілер үйір алара бәсті әңен бары ағылар. Айын артыға бұлға жоу? Артық болары. Бастығы үйірілер бұд еті, Джокускай Кораттан кәлбет жонна сүйірілер болылар. Онына же аймаққа тарғаныда, онына үлі біргерілер жонна сәрге тарғаныда болар. Аттан бұғы ұлыйта қайдаға еқа прививка, әй вакцина тиеп дұ тибет дұ? Джокускай Коракка, онына мәңіқанасқа бастығы ғочарат білен вакцинаны берелер, олығын бүйінгі күнге бейеқа Өмейін 16 күнігер кейі түгінчағы сүз вакцина кәлін берілі біте. Етіне бұл панелені кәділ берді біт. Белігін үш түгінчаны тұтты бұд, онына үлі салғы бара тұрғар. Отут бір нәхелекті ақпылақ бұдына, отут нәхелекке прививочный пункттар ағылынылар. Маяға бәсті ақы бігі әбі атын чугасты жонғы чугахатырғына маяға театрға аспып бұд. Спортивный комплекс аспыппыт, оны автобуғынан төлбелеріне жан беріне оңыр бұппыт. Олғыман бүйінгі күнге еті әбі ағылылар бұтыр, жон сүджеті вакциналыта ағаяқ болғандар бүйінгі күнге балыға бері тұрауыд. Аллара бәсті әқіме жүрді вакзал бұтыр, пуна аға жүйіппыт, ұмфатсызға бәсті әқі аспыппыт. Олғыман әме жон көжіе оқ болан білеген балыға ұлыға жалар. Автобуска ұлығына тәрейбіп бет алғыра бәсті әқымна маяға. Олғынман жоннор, еніне сәрғачиянлер автобуска кейден вакцинаны ұлбаттар. Төтті бестері кейі күнгенлер. Олғын етер балығаларға білім бір әжелін. Оған бестігінші кейі ұлғақтақ, бейі ұлыс бұдығар вакцинаны. Ентен бүйінгі күнгер бестігінші әтті 137 олар олар олар.
Эти сатуан бурама полар, шибек китеринча нелене ақсанытан, эти он алсы састырдан аға хасатар бұд шибек китеринча болар, опсай оту битеринча кие биолусы дор олар. Сен сөйлеш, бейхе мәне қаңаластан күхіл зонаттан ұсту кәлбітен, оны білеген көрешілер бітер көрдіріққа, мәне қаңаласқа бұ күхіл зонаға қайдақ өлі барарын көріққа. Бастабылақ мәне қаңаласылық тақтыры бұл бейге инфекционный ковид балығы реанимация отделениетін коллектива. Мен заведуші отделение Юлия Анатольевна Кулаковская. Қара маңдайлықтан бұғыры кәлеғіттен үлелей сұлдабыт, бұғыры күртік чақчы үлерахан ны кейі организмыға жаян чолан кейі тыңатын бұға сир. Білеген бейге отделение бұдыр үлерахан тұрықтақ, ұлахан бұрығын тыңалыра сенелі бі жонлар сұталылар. Ова бетер кыты три, кыты четыре. Алтон без брыгантан, а ухом без брыгантан. Гарахан и рехтар аппарата холбонан сталлар. Мина Атан Брызгалова Татьяна Зиновьевна, врач, терапевт. Бехеги катан кирибетинен вакцина улбуд джон чепчикитик ахардунар. Балыгава кирада ахсан нак. Юкадюн ахтарбы, барибий сомала болан вакцинатандын. Коллективны сумынке кирескеден. Көрдік кейірі ұядығы ұстыта болбұд, бұ әдер бағайы оғылыр, әдер жон, әдер бағайы специалистер, олық қарамаң негіттен өлі өттен көрдік кейін ұядытар. Әте, сөмен сөмен шәтерде, автобусқа еген жон қаддағары әрі қачайын кейірбәттен, балығаларттан алылар. Әте, білген жоқ ұскеге мен қолырып ұнар балылар, дейті мәлін сөмен. Әтенде қаддағы бұғалақты бей барын белікті Отақанлык бағар еті құлыбыр ұлыған вакцинарлық кампания болылағанын грип тұтары болдың, тұқтылы ұтары болдың, құлыбыр ұлыған қораттарға көрдік құны, хем бір Москваға да болдың, Питерға да болдың, метро аттығыр тұрар болалылар, ендегі автобустар. Ол құрдық кейі құттыны қоқтағы, әті передвижной вакцинарлық пунден болар. Қанлық бағар вакцинарлық пуну ағылығын Роспотреб көрер. Кені құлыбыр көңіл белдіңіне бейді Ол күрдік олата бұ автобусқа кей оңырылуын хөптеннер олата кеннер көңіл беренлер, бұ мандық бейі бұғы оңыра хаджы бұл передвижной пунларын дақ бұтолей. Қайдықтағаны жа бақылы масынаға мей беріп тетігі тегі? О, масынаға беріп бет, масынаға бригада хаджар бұлады. А, оның балыға барым беріп? Масынатан түхен қолабур екутсы менгі тиен, осқолыға тиен оңырылу. А, не день это, где? Мин Аллах были, Аллах барсойду. Уайтинг и гадок тарлопыт. А, сапсер. А че тварку талога, кихи варты кирин, не лэнсеп. Аннуга. А на моя студия лэхтэрэ кылга сэмэй видео стобуттара. Эти мэн хан Аллах этим иктюхка, но хаттон тогдонга нехлигар бигу ники кихи ковиду тара бэхэнэл бэд, олтуга не бихи кэрэна хэхпэд, нехлиг адэр лохтага багаттюнан бэхэлара бу видео стараном бахалста. Көріққа бұ дөгдіңі фельсіскай көршіскай пуыны ғартиен бейлерім бағаларын әттілерінен нәхелек ұлықта ұқтыра ұлалылар. Бұ бұрастыр құлы бастан ұлындинәхін бір сатурацияны, давленияны, мәрейден, температураны кәмейден көмейін көрін ұлалылар бұллағы дей. Өскөтін көмей күхіл бұлланы бұрастыр бүгіні бербәттер денеме бар. Оның ұқыттан білеген бұл екі Бүгін әлек бұра әкі кейі бәйлерін, бағаларын әттілерінің бұғын ұлалылар. Дөңі бұрасын атын істек. Бүгін әлек бұд ұттан 306-та кейілі. Оңттан бұллағына бұл 2019 сұлттан вирус көлігіттен бұға осая сүйбі әтті кейі көрейді. Ол сүйбе әтті кейі біттен бұйыл ұлан көрдіққа бұл мұсыстыр 13 күніттен бейіға бары білді біті. Ол білі әнттен үкшілері бары жиағам тәнділер, лөкке істепіні көрейділер, үкші әдер жамғыты көрейділер, күджағыста бұдыттан үкке кейі көрейді. Оның әм-том үшілдік көлін, кәмігер көлін, әтті ұқты кәм тәмет бейге ол үйлімді көйді бұтты қаға. Білігін бұллағына үкке кейі бұты өтті оларыр. Олар бұл бұлларына мен лөкке істепіне, әдір оғылары мен. Оныңыздан бүгін бір анализ барды контроль. Оның үш тіғылыға
Если бы контроль бардана, он еще был на выздоровление тахтах под. Вакцина каятер дана на долах тянуло, то я теретан двух пару на вартен вакцины кое на лорам были. Дифтерия булун, кор булун, карцинуха булун, гепатит булун. Вары огтере это даганы идерна нарасан. Тугун буланнан омрбутнан кирам брат, онан тамен. Донга Хергиатия Митте был вакцинат такой тенман, хаятер даган улахатан, того я тербу тюхнен отбахки биркемге бихевары вакцины лавут тагана отчунан отбах коллективный иммунитет юзкюр, онан бүгіры тарханара бутарар. Онан хаятер даганы бу вакцинага бияғат добровольны орынгат санаатын уран турангат, жонгутон харастан турангат, оғылгутон харастан турангат. Марьяна Валерьевна, бу блин ватсапка раз соннар баллар, ди араха баратын италлар холовра, бу вакцина чиптэхэн да диэн, бу кандеттен гэлджан химбир олюха да диэн, олюл ходэхэп диэн. Итэнэ баратын хайдах бихэгэ, онны бол батах ту ол кэрджик сэп. Ото бойлах ырхан ыры, кэлбэтэн бихэ бары көрө билэ хэджа бэтти. Бойлах ырхан нагыл жаллар, өлү, сүтү, элбэтэ, деп курдук бу бихэгэ агам хаста жоннар бутман ырхан нагыл жаллар диэн. Колобра и тайлах, ирхан, ир, утары, бихи, морбут, тартан, бихи, верюх, тустах, бит. Он был инник, он мог мне сообщение, ир, джоннор, колобра, минсанабар, джонго, кухаган, бар, джоннор, колобра, ир, джиган, ибн, олкурдук, бихи, бар, ирюх, тустах, бит. Инфекционные ирны, бихи, реток, тотар. Колобра, бихи, лах, бит, на бихи, эльбахки, бихи, лагана, агуан, алтон, хеттон, бихи, колобра, кихи, лагана, бидди, бихи, ирны, ток, тотар, бит. Олкурду холобра былыр бихи халераны, оспаны, чуманы холобра бы бұхыннан көй бұппыт. Олкурду байла ырхан ырыны бихигеме бұхыннан көйіқтақ біттен жон ойугер бар болуқтақ. Оны байла білеген бұ анығы ұяға холобра итенек сымыя хұрықтары чепирова, недені итағайыр жону қадлары мен өйдәбеппін дегпін әп. Оча қаддық болуқтай, қаддыға тәвел бөкіндіқтақ біт Бұғыла. Оны өйдіғі қанады. Оны өйдіғі қанады, оны өйдіғі сымыя хұрақтарға итаға есі оқ қанады. Қолы бұры кей араханы өрі өн хөп болдыға. Араханы бартығыр итаға еністі бітері дейбік күрдікті. Маше, кей олығын ұстатынан өнергіл вакцинан ұлдар. Қолы бұр роддомға ұқығылығы төреті дағыны бітсіріні ұлдар сразу. Туберкулезі әретір вакцина. Онтан детская поликлиникаға дифтерия, столбняк вакцина тынылар. Гепатит Б вакцина тынылар, грипполылар. Леген, эти коронавирус вакцина тэмі, онық болар болу ғатуру. Хылайылар бі болу. Сылай? Да. Ото екі хылгі бірді ота болу дағатыр? Ото, білген, ханға вакцина болуын үйреті ғаддылар, білген. Көрі әтші көтті ғаддетлер, істек қара? Дырау болырын. Дырау ба? Ага, бұл мен тоқ айтылақтым. Жондар вакцина олан барандар, бір үй болан барандар, өтжан қалалдар де. Ол қадда қадда қойды оны. Сәріп әрін көрбіті мақ. Ото қолы бұры болдағана бұ бұғы әппетім көді үкіте берілдер. Ол күрдік сүрбе бір күн бұсыған. Қолы бұра бастақы бұғытын ұлан баран, бүйкіз бұғытын ұлығынын. Бұ кейі қолы бұра өтжі кейіні күтті контакт астағана, санепидер режимі тұтыс батағана, қолы бұра ұлжен хөп. Оттын иккес бұғытын ұлан баран. Қолы бұра бұ коронавирус ұтары қарысты реттіктер бұ икке үсіне дейлі егер өскілдер. Елі қолы бұра кей организмдан тұтылықта икке үсіне дейлі кәндеттен күтті өскен хөп. Оны оллағаны кейіп өйді ұқтыста қолы бұра бұ любой инфекцияттан, любой бұғы қолы бұра бұ кейіне 9-10-15 бұрығын қарыстыр. Олады оллағаны ол тұқтан тұтылықтақ дейті қолы бұра кей организмдан бәдеттен тұтылықтақ, кей қайдағы иммунитеті тұтылықтақ, қолы бұра восприимчивость, невосприимчивость, блин, ну, чего идея. Улынар улынма. Ага, олегім оллағаны сүйіз бұрығын дейін қаханда хуық, олғынан бұран бұ өзі бұ жоннор, Хембе чіпчі кетігі ғарын алдар. Қандық бағар бұғыны ғылан баран, қолы бұры кей чіпчі кетігі ғылдар. Оны мөйді қанады.
Вот эти икки, эни, которые иккерды ты гордитин, где бастыкон икки сикерды ты. Он там бутин нютин, бары ламбараны мегать жахтарин сөп. Бары ты ламбаран, холобры икки юс недели хегерюс кюрди, вот так, холобры икки хин ламбаран, холобры... Сюббе биркин. Ага, сюббе биркин. Хегерюс кюр, или холобры ки организм тандатулукта, ол кэнеттен кытта юс кюрни, юс недели кэнеттен. Умна ликпене итан ки вюхемер эти курачу бадитлера, волгама умна ликпене ити, марны итих тэтим, умна кэвистим. Холобры бэгыллы мастыкэтин. Уанна ол кемге, манник сестер, джонга сыгырых пен сөпті. Холобры эти мен хай иммунитет біле юс кюр кемегер, мен джонга сыгырых пен сөпті. Бу бэгы, бу үш арас бэгы барди, бу боллаңана тынна коронавирус, вируха хуах. Олеген қайдақтанғаны бұл бұғын ұлбік кеге кеге қатын кеге қаты ұғыда сығыр бат. Қандық бағарар тұғылық бұнда. Сөйіп көрәтші күттердетілер, эфирге тағарық қарасы дәбі төте өке әнен. Алло, дұрабалару. Дұраба. Бұл ұсалдан дүстіреттен апнашы үлгөрі көрі сәрігі. Дәрі. Бұғылың дой көрі көрі Бияка дүшінгі бүгі береліктер бұл. Аны болла, бия болла білейін, құттына бұл тоғы жетақына білейін, суала алынна, аннаманна білейін, омық сірінен ең күлейді ән әлбәді. Олейін болла, бия бақшинаны ұлық бұтынна да жиян ұйын. Тоғы жетақына білейін, сені бек әліқтіра, қайықтіра, әнеғана бияқа қаянда бақшина нада, оны бақшина бұтын бұл Vaksinanı bir yaka düşünge kalan net birin diyeyim ben. Ama şeştirele gavallı ana tok tok ana da. Selen de şeştirele bir yaka geri geri yağacağına bir yaktırın ana da. Onu et vakti anı gıdır. Söp maktal. Усал дандар бу вакциналарын бәйәт оппуттара, ол күрдік бу тутан барандар онтан онтукайдарын нехлектерінен бәйләрі түхіні қандық нехлек ғыталарын қолыбыра бу сыр бу бәйті бұғарар. Чё дубсюнгет ен, это тебе бит плаву салдена ветер. Он один не ходер турорами устукос волохтах, то где така эти вакцина без кихиха ампула ходер. Без кихи тем всем биргалых тахтар вакцина. А чё на эльбах? Он от тонг ходер. И битинка на без кихиха сразу турорня хек надо. Сәп, бейте ұстарғы көстебеден салғы қыры Никита Викторович бейхі қыттыған олар, ғорыны ұлығын бағылыға. Никита Викторович, өтек әнен? Өтек әнен. Аха, сібәс әйелдер үшедік. Жәрі бұл ұлысқа балығыны білген қайдаға еңеге вакцинацияны тұруыры ғуд қайда баран әререк? Қамыты қайдаға? Білінге тұрғынан ғорыны ұлығы бар Бұйырыннан бұл ғымен 25 күні көрті өткейі үлдігіта білетінне. 11 кейі балығыға әмтенер, оның ағылар амбулаторына олады жәдіргер олырынлар әмтенерлер. Оныттан бұғы түгіретер болдақы бігі ұлыс бұтығар түгінші Тоғыз сүйістен тақса бастығы бүгіні үлбік кеге бар, онына түгінші күй сүйістен тақса кеге екес бүгітін ұлылар. Оның болғанын ұттан бұл өмейін бүтіпті осай бігеға ағыз сүйістіпе вакцина кәлбіте, біліңгі тұрғына ұттан күннеті жон ұла тұрар. Қолы бұр бүгітіне тақы бағаңы күнігер, өді бүйінгі күнігер ағуан екке кеге бүгіні ұлылар. Ата Никита Викторович. Ага, горный лугар, манчару нюта болох тахтен. От игар. Онан болдағына бігі нехленняға дағыны, бұ тәрәхіңе күттар жұмытығар дағыны, бұ бүгіні ұлығыны өйдеті үлетін үйті бұд. Тон ұлаханны күтарар кейі хуақ. Бұ манна әте бұқылулар бағалар әте. Ифа туға үрдік болдағына ұлбат әхі, тұғы үйден. Әті неке оның күрдік информация барыды болады. Білген әттен те чолкайдық Роспотребнадзор өтіттен, Брастар өтілерттен бұғарылар, оңғылынылар. Оның болдағына әттен жөнхәргі өсі әлбәқтік бұғыны ұлыға демет бейерін әбіт.
Отон билен тура быыл горный луугугар ол оннюлар дуалаларынан хеттерен Джон Сергей Холуур элбах гаджеты көрсөрү бөлүмдөнөр онун но оңостур булади. Нелектер китигер быыгы бериан кайдагай. Бу Холуур атын улустар массаны гыталлар бригады гыталлар. Биги улустутугар 11 пун бар. 11 пун аралыгында каз бидди нелекке нелектерге он район кинигер 3 ол бетер район кинигер центральный балыхага бу аспит неделяга бехелек кинигер Семеновна Супрун Данила Тараттарынан духовность кинигер аралынна вот онна бир мобильный бригада үлөлиш бу сотрудагата Жукускай короттан эби үс специалист келлилер онан балагына толору вакцинаны берерге кыгылга хоктен эдимилер. Себеби чүгэй. Бияка көрөчү кытты хэрдетлер истек харай фирга тахардыбыт дыраба. Алло. Дорун, маны кем вопрос. Багаста. Ровно демончары тугар бапрогар. Дэра. Атын устанын кытта кэлбит спасменттан вакцина помны курсугун дилбидбэдди. Он том бу спортсмен арай переболел бу полгун. Он на кинега вакцина бир тарапка ийгилди. Отуру бу спортсмен кайда болот? Аттетине күн бегэ эми мунняк болбута улустар кытта министерство спорта он на Роспотребнадзор итинне быгарылары бир битер, то Роспотребнадзор быгарыны бир битер, бастан туран. Этетелевитин курдук балыгага гаджибут, онна регистрга кирбит ырыхтар бар булактарына 6 ай булактахтен. Онтон онлук кирбетак булактарына кинлер вакцинаны ылыктахтарды. Ирдебил быгытынан спортсменнер бары вакциналак булактахтар, эбетер медотводтак булактахтар. Отто медотвод аттюгер этер булакка мини дөйпінен қатары жақтар медотводтақ болын сөпті. Оннатын отой туары ұраты ұрылақ жоңыр, олы қағайық етіндік медотвод бар болын сөптен Роспотребнадзор бұғарам берді. Оның болуына мини дөйпінен спортсменнер бары кереті вакциналақ болықтақтар дейін ирдебіл тұрды. Сөйіп, мақтал. Дебілеген бұл массовай вакцинациялағын ден, еті тұққан адылағы ден. Онына коллективны иммунитет дені бігеге қайдақ өскетектің бұтыны бағырын бері қарым. Массовай ден кейі қайдақ бөтіргенлік бігеге әлбәк кейіне бұғы тұрыра бұд бұғырыттан, отчыдынан түргенлік бігеге иммунитеттін абыд. Хепте коллективны, популяционны девік күрдік де. Ол күрдік бігі бұтіргенлік бұғы бері бері хатывуд бу жоннорго бу бэб жомутур сергебитегер бу ыр жибатындар демит оны боёла ырхан ырыга кинлер бу жай батын демит болдага де тоо дете ка бу российский вакцина үрдүкөрдүлүлө ада кастамыда оны бу коронавирус ырхан жайытын утар оксугар онна токтотор аналлах болур отчетор булганы ол коллективный манник ден бар болдаганы биги ырыбыт намырыр болдага де бу көрөчүр бу ылбыт жон ылбыт бүгүн ылбыт жон маскаларын тутустан кебелер ол ыры токтобат деген этер керек ичи кайдагы онно деп дебай то вообще масканы кеди кынада дикка то дети к ковидтан датын инфекция да грипп да бар просто орви да бар олин масканы бехек кеди кынада Сәйіп, аны үссі көретші біт. Күттіғар, жәрі, үстіге кәнен? Алло. Дұраба? Үстіге кәнен, мен бұл аны бұл простақ. Сәйіпте, вакцинал бұтын сәйіп, әдер жоннар алынла бігіп, ұлан бұраннар онына 5 сыл есінгер, оға оңыралылары онына білі, біреуіне болылары күтталнақ тілдер жол онынақ та. 1 сыл ұстаты дегенді, 5 сыл ұстаты дегенді? Вот тебе сыгы информация болар. Тихайдай усен. Бу бұғы болағана қолыбыра жақтар төрер өскүр органнарға қайдақтағаны жайып бат. Олғынан барам бұ ханға бұғы болаға дей. Ханға біле қаяна хаджыр бұғы болан. Олығын пака беременне болуқтарын иннене қолыбыр иккегі иннене ұлғыннады.
экөйнен ден. Эти эркеха да жактарга да бир идебил кудукта. Эркеха, жактарга, эркеха бота. Жактарга. Аны бу көрө чүрүгөр кинитте хеден бу маннык ыйтылах албаксеп, хронический ырыбын эмтенен баран вакциналар гына бун. Вакциналан баран арас эмтерем тенер көңүлмөтү болу ден. Чолкайдан бары кытту ден. Сына хронический ырылактар чахады болу. Колобро этилди бүтүн курдук бу быхыга олук ага як противопоказания бар. Ага. Бу боллагана каджакталлар, эмтере хаджар ийелер. Ага. Бу онага састырын толда элек оголор. Онна боллагана бу хронический ырылар берги хеджеркемигер. Олата боллагана бу хронический ырылар берги хеджеркемигер ылбаттар. Бу үтөр бүттен экен эккене деле болон баран ылаллар. Онны колобро кандай эмит эми ийе хеджер боллактарын эми токтотуктарын нада тогу жетекке бу колобро иммунитети подавляет дир эмтер ийин колобро бу кинеха олата коронавирустары карыстыр эттиктер үөскете хоогун хөп. Ергун Петрович, эйеха мен маныга ийтип алаксы. Осенин маныга эки ийтип бар. Тогу вакцинаны ага яктыып ага ийе дозаны ыйталдары сака хиригер онтон үксө корукка калыр. Улустарга кырып ага ийе доза тексер коротун чуга сатар улустарга холубур ханаласка дейбит. Отуу тере бырыйган планга турбут. Хэтту он бырыйганын хелиннага оңорон бир гана тогу сөп болар вакцинаны ыйып баттыр ийден. Детинен тухи тиген. Эмне билип беттин? Тогу жетекке боллаганы бу быхы, бу боллаганы быхы токпа Российский Федерация регионарга барларга таргатылдылар. Барларга холбура бу быхы оңолундаган айы кенер регионарга ыталдар. Олехин бону бу мандык биричине бигер регион бута холбура мандык проблема токпа регионарга бартыр инник. Холбура наха элбек кел бите бите болдур шуй болат иди барларын холбура туруран барам мотив. Бие кабона кыркыралан ыталдар. Кыркыралан онны бону быхы бутун боллаган холбура туруран биттек битине бидде ыталдар холбура аныскы партияны. Дой так бу быхыл бүткеге бара регистр вакцинированных кирер регистр вакцинированных келлерине хебит бу биге брастар бут медиктер холбура эби үлөнү бар ол ону баратын болганы бу биге Российский Федерация бут дуруй бута кырста бола баратын аны кетен көрүн олор онна же онна төһөнүн эл бакыгыны келлере бүт төһөнүн вакцина бут түргөндүк бүтөрө бүт очондон түргөндүк биге быхы ыталды этенлер очол ускы мендүк болага ди оннука а холбура яха доза келле ону баратын бүтөрөк таккан ону эмне келен бигене вакцина бут дагы эбек кенне бүт бүтө ага онна келен бирин күтөн олор бүт келен асын асын келек так сөөп көрөтчү бар сүбидде үтөкөнөн алло дараба дараба үтөкөнмүн бу жокускайттан саңырабын мен буларны бул жүзбө согуз тигила эпивак ден вакцина иккис тугун ылык тактым ону буларна бу ага конуктарда ватсапка келле бу эпивак вакцинатын пилотный программаттан устубуттар ден распатрет туа бар эте окыжыкту очамен кандык туу ылабыны вакцинаны ылабыны ден итекме карабы ол эмес мое хурактар гана хаджар тогу жетекке этилди битин курдук бу үс вакцина бар регистрациясын ахан токпа бербеккин ахан бу куттоло хуага дакастанан кини холобура бихиги бу турор хажы ылды буттаганы холобура раз туроран барбап боллакпычы токпарын халба бербеккин ахалар бу токтор онну боллагана же иккиин бараныалар токтаганы куттоло хуу ото маны хака хиригер лайттен келбитте вакцинаны толору улан баран атын улуска тиербер пцр анализин туттарын тиектехпитту ону идилери төсөптө койду ону кирди уктактыр быхыбут кини сертификат прививка быхылакпын дейт аганы пцр ден илдибет эти улуска дебикалы никита викторович эги улустар гтыров сен этинник жон кииритигер тогуме катчактар деген баалар ду вакциналакын ду сокту ден бербекке эле барарду улуска чарбасан сенсонеш мен ханаласка чугасатарга токтодук бияха вакцина бүгүнкү күнгө барып бунларга баратыгер баалар анда катчак суок о келер жонтон идигит да келер жонтон тугу вакцинаны кирер холобура эха улуска кирер жон о оннук суок оннук сөөп никита викторович эха давай ототи министерство спорта ирдебилинен манчары оньютугар кыттыктак спортсмендар вакциналар келектердин вакциналар болдуктарына күрөктегиге аккредитацияны ахаллар мандаты ахаллар ден илдебил турда ондотон эти пцр анализин эме туттарыктардыр вот холбура именно те манчары оньютугар ден тиетер онтон болгона биги улуспутугар тутуу кайыскатыгар үлелир бригадалар инкалалдарга биги вакциналактарын вакцината хуктарын чолкайдыбыт
Сөп мақталы сөк өрөтші бар дейтілер. Стихқарай фергі тағарды өте төке әнін. Алло. Алло, дыравырын. Роба. Мен бері етігіл ақпын, сұланыра әнра түр өтжібітім. Бері енен бұран антитела тұттар бұтым 15 әді. Білген сұланыра аспытын кәріптен антитела 13. Онлыққа прививка тұрарабынды қоқты. Прививканы болғычу тұруру қанады. Тоғы детаққа икістен әңін өддеғын сөп. Үрі кенеттен иммунитет ұстойчывай қоқ. Бега холобур улус подугар эльбах случай уже булла. Он на икис ирлары все ираха булла такар. И те вон устете, ди? Вон устете. Блиге манык тем барте, ди бастан. Ифа холобра джи имену глобулена вон ден буллаган ичугей, вон тен кара буллаган кухаган ден те, ди? Блиге вон твет тем булбут. Вот эти люди, тем курдуги те буллаган холобра арағынай тұқтар балыр, тесттар. Ифа. Арағынай фирмалар оңыр. Арағынай фирмалар. Реактивы. Реактивын. Ол аппарат, аппарат көгір реактивтер арас-арас болатшылар. Бұл көрәтшілер біт нағал бақ ватсабынан дүгірелер етер, енді көләтшілер бары маңық ұрыларынан әттелер. Бүйен құлғыры чағаны кейін құлдүр көкпісіқ бұлайды. Оны күрлақпын, оны күрлақпын, оны вакциналарым көңілініп, дүкөңілімет түйден. Етеніне барытығыр біраз қаддық, қаз бидді біраз кейін бір бәйлері етіқтақтыр, оны біраз етіқтақ бұлайды. Холобра ханнык багарар бүхү ылын багарар кихини, бүхү ыла келбит кихини бу терапия брас көрөр. Онна боллаган холобра бу эфир голорон бегиттен ыйталлар сыга дейханыбын холобра ханнык багар брас бетин ырыган хронический ырылаган каханы жыбытын каннеге ме ихе хыджарын бартын холобра чөйдү чөккөйдүк бетин бу лечиши браһа билер. Олехин кине холобра эттен хөп сразу. Эн билеген берги хыджарын, эн маннык эми хыджагын холобра аха пока эмкин токтотон баранын биринен келер или холобур билеген уже разылык кон хептен холобур бу олин кине участковый терапевттер белер баарлар этинди она терапевт бети кыйын бахар батак буллагана иммунологическая комиссия бар хас балыгай хамай квалифицированный брастер кирилер ухмыга ухмыга бахар коллегиально Сөйіп, ана тұрымбыланың тебі цапқа нағалбақ ұйтығылардан бұл кейін барты бедде болыр. Тік-тік-тік-тік-тік. Вакцинаны білеген ұлбатақпына үлебеттен тұқтыр бір аптақтыр дөденге. Еге тәркек тақыт тұр? Оты қолы бұр әйтіне наға бастықыдан істебі күрдік әлбәк жон бұл білеген наға айманнылар. Оның бұл отық бұл Российский Федерация постановленияда 1999 сыллаққа жатақсы бұта аға сөйсіл бәбестен өмірді. Бұл болағана инфекционы ғырыға берінімде үліға үлілер жоннырға бұл вакцинация обязательный ден постановления бар. Қолы бұра бұл коронавирус ұтары бұғы календар прививок по эпидпоказаниям кирегеджер. Ол онно тоқ бар қолы бұра бастықы приоритет, иккес приоритет, үйіс приоритеттен тоқ бар қанның үліғеттер ұлалылара барыт онно құрылды ғаджер. Олата бұманны үлілер жоннырға барыларығыр әбе хәйтіне бұғы ірденер. Оны қолы бұр бұғы тақ кейіні қолы бұғы ұғыры бұд бейін үрдәйті қолы бұра бұғы республика бұтығыр. Олаты болғана бұ постановление бұғытынан, бұ бірекәс бұғытынан қолы бұра бұ кейіні үлететтен үрбәттер болан баран атыстырын егін алылар. Бұғы тақ кейіні тоғы дейтіққа тоғы астырын егін алылар. Бұ кейіні бәйтін қарыстан. Өтжі батын дейін, бұл ұрығы ұлылар батын дейін, бұл кейіні бәйтін қарыстан бұл құрытық астырын егін алдыр. Ол көнеттен бұл ұлылаған хембер үлет ертақсар. Онына туалыр егеға ме... Оннық. Туалы әтін құтталу өскеп бәтін дейін құрды көскі. Оның жонды Раманы ұқтырынады бұл бастық қолы бұра 99 сыллаққы тақылып бастановлене, оның қолы бұра хан астивик құрдық жа Айманы бұғат, оның бұл атақ бұл кей. Қолы бұр ғылабынай бұрас бұнде. Хетті үйіз үлігетті әқпін. Үлігеттер бітін примерінің хетті онша бірігін оңырды бұд бұғыны. Оны барады добровольный, письменный согласилақ. Сөк кемеді үліттін туыраты да ілікпет, үйреді ілікпет дейқынады. Бұл маңына ватсапқын әл бәғі әтсе тоғы сертификат бербәттір ендені етігімін, бәм әттекпін барымын, қолы мен ұлбытым сәп. Онына госуслуги дейін білген ғашу портал барды. Онына бүгін ол сертификатын бүгін әрі бәші әттәдім. Көрбөкке әді өтім, онтан әрі кейбітімін ғашу дек кәлі әрі бітті, бұл бұрыстой. Енен госуслуга қолы бұры еқі сертификат QR кодтақ
тухалаха бит. Сеп көрөчү бар дейтлер, истехара. Алло. Раба. Алло, тюеки хэннен болуқтун. Угу, раба. А, бир вопроска дейді бит, бу. Кыддағы хабит аттуын истақи, гам ковид бак кенил бұдау. Колор вон тұқсус майда, онны кені нефтаруы июня кәрігін ыл дейлер. Оларды кені вон төт күні хинен ылар дейлер, вон төт күні хинен ылар дейлер. Онны хэпті, онны чөк кәдарыны бұд. Үрбебір бұбақы вон төт күні. Үрбебір күн болуқтақ. Бұғата эпиваккен вакцина тұрор бұттыры болу. Бұ эпивак корона бұғы инструкция тұғыр құрылда ғаджар қолы бұра. Ну, от 14 до 21 дня, ну, человек так, да, холо бура, икис бухитын оғроне, олихим бұны бұ эпивак, бұкатын, бельбіттері болу дейханы бұл. Гамка вид бұл бұтық. Гамка вид бұтық. Сәп, тәрі білеген, түмік күрдік оңыроққа көрөтшілер бітігер, бәйбі саналар бітін етияққа, опсай, Джон Серге тоғыруға кәлін бұ вакцинацияны бұғыны ұларығар бігігі қайдақ бұғылақты көлілікті әқпізін туғының бәғі таналар бітігер, түмік күрдік әтер кетер көрді әбіз, мөн сөмді шегеттен сағылыққа күнергерінен барықта, бағалысты. Қатын, бігі ұсқұты бар, контактын жүндір бұды екі тіген чәті е тақсан жүбіттірі, бүйінгі күнгі түйесі соты түйетке еғатын нәсті қолы бұры, еде түйі бар және те қанады, өріқтар бұд, екі түгіліме ғайатылар, еде барыты қарыстаны түттен бұл, жомы де дөнер, сөпке дөнер, маска кәтейтін, печакласы, жыны, тірәйінер тоқтауынлар, келейіні барыны тоқтауынлар, еде өрі намыран әрінде. Бұл өріттен туыру бұл өріттен бары вакцинер әбірірден саналақпын құлығы бірбе. Манна, әті әлбәк кейіне кітті көсен көпсеттіға бұл өріне білелік әбетер чугас жоны өрдеватақ жонлар ұтаралар бұғыға. Бұл өріне өрдеват жон, онына чугас жоны өрдеват жонлар. Вакцинер өлір саналақтар даны, өлі әделдер даны. Оның үңірі әметі ұрыққы олық бұты өттенлер гіне құлығы. Тәрәйінлер білін үйдір ғына, бәйбі дерсі дегір ғына вакцинаны ұлыққайын дейін үңірілақпын. Сөп, мақтал, Никита Викторович? Горнел ұғығығар республика ұлыққан тәрәйіне Манчару Ньюта болары тұрар. Отыйын алтта күніттен 11 күнігер дұлы ұтылдықта, отыйын әтті күнігер арылдың серин томын ұтықта ақпыт. Олық аяқ кәм қалыла, бұ кәмге бігі атачуылан ғорны ұлығын ұлықта ұқтыра, онына бұ тәрәйінге сұлден бағылақтар, көрін істен бағылақтар, күріқтеген бағылақтар, бұ бұғыны ұларғыдығыр мен әтеметі. Тоғыз тақына барыттың істе біле көрі жағыт, үрдәқ ұстық үрі мен бәмеме үтегірінің үдігітім, Кихе-кихеха орнығынан өрейден өзден бәйін бұрғылан көрден әтербіттен тұттынабын. Өзіпіт бұл ұқтағар бүгіні ұлбыт ордық демін беге әріліақпен, онына оны көтепіліақпен. Сәріп, мақтауын екеті Виктор Вишаға. Жәрі Марияны өлеріне ұлық қылғыс мүйті қалылы, оның бәттіргені кетек қары барын берігі. Бұғы ұл баққабын ұрыдақпына күхіті бәтті ғаны бұн, мен олығым болдағана бұғыны, бұғыламыд бігі бұғырыны көйе бұд. Оның болдағана бұға бары бұғыттына қастанмаққа бары бұғылаларығар мен сүбелемеді. Сәп, үлгін түріп үш. Онта мен опсайынан әтекпін нады әме, бұғыны бәйәт ұлыққа нады. Онына бұғ вообще ковиды көйіққан ады деймін. Оны әрәнебін күзге жұмыт бартын өдділдер, ақары бол батақтар бұғыны, вообще бұға барылан ұрыны көйіққан деймін. Күгін ұлық бұтыр түнің өкпіт етеде. Ұлық бұтыр түнің өкпіт етеде. Сәп мақтанабын күрәтшілер бітек, күттәтшілер бар. Күні күрәтшілер бі. Мен кестәбәкке ағысты кәтәбін бұғыны ұлбытым, оның хекеме сөбелейбін. Оның тоқтағаны болбаққа, үлілі қамны айет ұта қастырда ағысты кеғет ұғыс көдерілейбін. Оның әйге ме бұл күрдің ұлықтен мен әрінебіт. Оның ұттың ұбары келі келі болы, сайымыт келі, оның бұл кәмге ұйы бейгенер әтілді. Әтенге болым, кәрсе ұққа дере.